Тойду историетигер Чалхай умлубат керчиги хааларар Сахасирин Комсомольский камсаахана төрттөмүтө бүгүндөргө сүз сыла билетинер. Бүгүн билген биги Россия мен историям исторический паркаттан бүгү эфирге таксабыт эги. Бу жакускай бирини көрөт. Эгенгите болгом Екатерина Эверстова үтө күн болуктун. Сахасирин комсомола сүз сылгыр ана выставкага бүгүн келен турабыт, билен турар. Ол кемнер Чалхай, Эдерсас, Эрчимнах кемнерин билген бу картыскалар, руку картыскалар мектелилер. Онан ана мыт тарайын бүкіндерге болан аспыта, выставка туғына бияқа бүгін исторический парк өлігетті Туярыспана Павла Кәсирі төкінен Туярыспана дәрі выставка материалы хайда хумулары сылын соргун билиндери хакырачлы бидер. Төкүнүн кадя. Этен харбыдын курдук колунттар хүбе 5 күнүгер 9-9 сүбе 1 сыллаха бастыкы губернская конференция үлөтүн сагалабыт. Бу күнтен саха комсомол төрүттөнөн кирен барбыт. Онон буланы саха комсомол төрүттөмү күнүнөн колунттар хүбе 5 күнүн аттылар. Же уанна очтогу автономия төрүттө Степан Васильевич Васильев Улахан үлөтүнөн саха эрер комсомол бар болор. Кине чурапчыга Естерьер, учатохом янкирам барар. Антон бу выставка бут биги бу коммунистической партия сахасалатын агуан выставка даттан хартска даттан турар. Уанна бу саха комсомола хетто он сыллар историятын кепсир керхелир. Выставка олус долгутулакта карлы полухта хайда булакта гаспытай тарайын. Ага, тон отчетогу активный комсомолистар келен үйрен көтөн этен тыынан бээлере экскурсияга сырдан оннук арылыпта. Туяра бээнен комсомол була жүзүндү? Буолан кийрен 9 класс көрүнө жан комсомолга бүттерер халыкны көрбүтүм. Улахан ЧСК текстеби курдук. Онтан саңа легче болгон сыяктуу Советский Союздун гылла комсомол эме окупулади. Анта мен комсомол болор билбетам олем бүгүн ти комсомол камсаган солтотун тунан билекпин хаба карабын. Анан бүгүн же бу выставкага бу камсаганга жибут лилабит камсабы жанр бехенгерде бүтчө киребит выставканы. Ага, бүгүн бияка калдыттылар. Бу үйе тутугар кыттыбыт саха комсомолистара Байкала Амурская магистральга камсабыт үлелебит отчетогу активный комсомолистар. Багаусты. Здравствуйте. Бу үйлөйдөх датанан эхтине карды либин Анастасия Кирилловна же кассылакка эги бу комсомолдун кирбикити камсаганга кайдак кытыспыкты же үлөбө одон көрүстүккө эдер сас умнулубат кемнере же хабарлар булай кинеге болонун артыксыбыт. Төкүнүнүн биги мен комсомолго 14 сас бар кирбитим тоо бары комсомолго 14 сас экер оскула үйрөнө жарын онтон оскула комсомолска тирилте секретаринен үлөлөбүтүм. Онтон юрақ қабар бұтым, юрақ қабар бұтым, юрақ қабар бұтым, бұтым бүлігі бұйымға әлі лейхіріттақ мұны қомсомол тұру секретарінің арай көмігі талылы бұтым конференцияға. Оның олардық мұны ұңыр бұттары, апқом тұңғы ванегінің нәркіпс Миканов, Игер Калинович, Маликов, Евгений Федорович, бамға әлі лей бараған дөде біттері қаддар мен наға түргенлік олық сөбіліс бітім. Тун бар телевизордан билин улусколорум бирге жүргөн көрөнүмө үйрөктөр деп атты ким нах балар. Бу Антонина Попова кини бие ха юнас Якутия отрядка бир каменщик кыз бар сох каменщик бүтөтө Руслан Николаев бу биги бастыкы отряд бүт. Я комсомолец Якутия ол бригада деп атты. Кинлер матёры пути. Именно сололор оңорачылы. Бу Воронина Надежда, кини комсомол тарыхтын секретарь. Весна на МВК акция кыттарга тез рускасылардан купонна атылас. Онна биги партнер бут хоз маркет магазиндергар сүрбе брыгына чепчетине ыл. Маны ха тез ру сайтыга кирин, онна акция весна на МВК дене болу. Онна бәяғы тус номер кетен таланылы. Купондары сахана тынаны көдіргетнер кампания жетегар бастыгы дәйтка кетен ылы кетен әмесі. Сандал сахы көрсе, бәяғы тегер онна чуғат жаңғыту бар. Бәләқтен орын, мұсыстар 11-ес күнігер. Аға сәфирге. Сандал саз акция кыттың. Белги партнер бут хоз маркет магазинчан. Үйбе бір хэнна шепше жейді. Старты
Ага, короче, лербут интернет под себя спит краток мельтяну лабеги. Эфир бутон салгивут, а сей Кирилл Надя все бит да блин нарехай. Тоня Попова, юность Якутия отряд, это СМП 595 день поиска барсок бир камешек кыспит. Камешек. Руслан Николаев, якутский комсомолец Бастака отряд, члены монтер пути. Надежда Воронина, мне бы я терапит штукатурмалер, ол тахана не все комсомольское, минка не вид там комсомольское, тоже те секретарь не нуле лявите, он нужен. Он там был Анатолий Павлов, Барбиле Леволу, сам то бихикелю не олор, потому что хахетта но лохтус пете толкем нергедяка. Кене комсор, якутский комсомолец, кене отряда бихи, и ол отряда ол были не бит, кене бастака барбуттара, ямуин он бехискин вертыча, того сюсетто, он тюет салаха, бам тут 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 бар бутера. Он тон лабулилер, он на бихе хахами биллер джоннор буттен бо Гаврил Адамов, он на Вячеслав Филиппов, олох твердым без лабуха бам тут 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 монтерами пути лелетелер. Бу! Бегать ряд питерен бу СМП 595 день это юна секути день ты бипит он там вам набир какие диск он олах сен улелеви пит окна марн бама бартан тупу побеги тут уголь улелеви пит именно бамовский поселок тарн тут уга он там беги поезд пит беги а пит ну бы ты юна секути надежда он н каменщик будет на левте в кинди А что катур маляр? Ага, дера, уля хайдах была так барара тей, бу кем я налог, кдик сюрхаттен умнувак умнуватым болу. Ху умнарын, конечно, умнуваппын. То наха чердек туах энергичный бәкірдік бар лелер әтебет. Оны мен бар бітім, эти маңнайге істебетім бам туғынан 10 класс көрерін әйтжаммын. Оны кахы карай көрді, скулаттан кәлін көр бітім, кахы ка убайым бергатыр әбет убайым туаға карт скатерин барет, но па мигин ден онна магна гисти битим. Бам тохунан, ичим бирга тара бит баям дима ден бу толла лаг тара бирга лала бит бар бута. Онтан истен кенеке манна коону битерин баран университет кирбеха. Смуа динга стройка гавле ли бар битим. Чтобы опыта набраться, я ведь курдук, он уже разряд так, уже специалист был, он на барбитом. Ага. Со скарком сумок хирбикнен, бэй? Это у нас класс курьерный, он из тех, он тут так, он тут так, паркет битым было. Уля хайдах это, хайдах была, как это не олорду утрай, я у кем не рехана. Это хайдах, уля лире тебе тулеттен куата один хатават, это тебе тух, тух блин, тух тывен ханатым. Вида 595 поиск уля лире тебе, то на 597 девятый гриб, 591 поезд там барда. Он на рыбу тарбеге то сахакрыга, командировка, сахакрыга без кихе. Буаламыт склад муки ден бир неделе то на штукатурка на огоран гасте бит. Он на туахтар дёнер калекал хорор гаятлер. О хадяк манды калекал гиттар бул то турганы гонор дугут хадяк ни гуле лигити биге хале бригада и бу хуле лиетекин ден. Дин он ой ден там катабрин. Ты брат ты лустратан орионартен кальбитал Үлігіт бәу ақ? Үлілен үліттен, оны бар құқыттанмад, бар сөғалетлер қадығынды кіргіргіттер, үні қайырлар егенден туақтыр әтілер, ағынна жер әтілер. Анатолий Фанасевич, әм бұны қартысқан көрді бүт, көддір рібен әдір жаңғы. Мүссеңін қадығатығын екен. Бәм тұтуғым, аны? Бұр бәрін дұрған. Бұ
Антонина Анатольевна, Антон Эн Каменщиктен Ырхан Улагаджевте кинди. Итинде хаддах тиген халбыкын ин ахтанаган. Мин Каменщик үрәм нагарах Санкт-Петербург курока барам үрәмдим. Ага, училищени битердим Каменщик тети разряда ди. Моны ти бам хагаламтыр СМП маяга мен алас күлеле дивдим. Моны бам набара кайын ден бир грушеден подругалатым груне ди. Она бары када бары кадев нин барамы тоха келби питкам Самольский ди бенгити Ленин тоха бары тоха он келби питер путевки бир битре. Амга бары аттендер он ли бары бут путан. Ли бары бригада бары та эрджандар иде. Мен соғытақ кесетим онна үчуе бай Михайлов Семен ден эмем кораттан комиссар ол бары та ол 595 тоқ пут комиссара. Кинегите на хаче дигуляет, потому ты ставары Украины тогда джаннорите, сюрбеюс дядя варите, он на минус отак кесетим. Рахан ляха, очень тяжелая работа. А сорда кастан так крати тула. А вас часто? Кеха пеш часто, он на бьет тем бар, бьет тени кирла бьет тигин, он улелигин.
Антон, бүтүн союздагы улхан султалар үле болору билдери туду, эхе кандык лозундары турар этлери үлеле кытында. Так, он улхан бу союзне ден, конечно, мы тогда бары эдере тиби депте, улин улханды гонну то урба деп улхан то хепте. Только, конечно, то бу үлели жевтен, конечно, значение бар болла ди. Мирту жоннор келендер кепсетер болахтар диман. Маскы тин кайдак төлөнөр дейт эхе кымстан. Ой, улхан кымстан деп. 396 рублей я получала в то время, когда как сюстен такка эс стор влеста сюсюр сам потолок сюсюр бете. Он там миг да улхан зарплата. Так тоганара тигити магандар им бала. Эх, улхан тоама. Так мен он номан. Ага, ни на нон сладкий, ну где это было хоть где, но он толстый. Танцы, дискотека, где не бар был танц, секрелом. Нага активные тилер, олор, вот эти биги турн соцсоревнования ден бар это. Он но встречный план ден, бу поезд калитер биги 7 ноября калихтахат, октябрьнир, он биги комсомол тора бы кунул тилера бы тем, мит чуть бы тохсу сактяб кабир какие-то агал бухтара поехал. Он он нырыкулахан еще и брани полбута. Он отто биги бебит маяк тен клуб тупупут тоха биркакика. Он на муньяктар бы барта комсомольска муньяктар бы зачеттар бы кулер бы спортивное соревнование барта на барарете. На как тахта кеттарете бияка он на биллер спортсменнар бы эти кулер турорачи допустим Вася Марков это спортсменнар бы Павел Сивцев Коля Яковлев, Анитов, Алексей. Бары коталы хэгэ барты, кэттарэты бэтта бэстэнгэ. Хэгэ кэмгэтэр агонсыларгэ дойдырдын, түрдын 2 миллион комсомол бары биллэрэ бэджэ. Ол хэджэнгэ бэхэн болан тэбэ полақынан түхэ ыалгэн бол бэттэрэ, джэкэргэн тэрэм. Ну, джэ, элбэхтэр. Аман нэгэ хвадьба бэт Лиза Лебедева свадьба лабэта. Ну, чё ол гэргэргэн тақы бэта бэхэ аман нэ ваша свад тэх бэтэн наха бэгэрэ бэтэрэ бэрэ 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 он хвать была, потому что комсомольская молодежь не хвать была, где того стола. Не рюнгри говорят, хвать были, беркаки говорят, хвать были, партнер, он как-то вот тохтан. Вы бы стопка не кордугают, хадах сына латыгают, тохтяна латыгают, это раз к тире гену бы полтаха. Ага, бы стопка? Он бы, блин, эти не рюнгри, комсомоллерын кэта битерян, комсомоллерын кэта мен хабил сэбит, ман на битерянер кэта мен бил сэбит, эти ман тох титрдар баратур бутырын, Зоя Васильевна Рожина, блин, бия комсомоллер, секретарь, тут раз бия кошуга, кален значок, тарин тут тарбута, он тон нюрингрилер, бия нюрингри ветераннера. Бия хами пелерин, медалерин, бу комсомол сюсулынан ыттылар. Он тут тарабын да, блин. Он тут тарабын. Бу медаль тох, ол комсомоллер, ким... Он билигин тох Владимир Сергеевич Русиновтен жагаяр оголору ону кытта Людмила Бевстен ону Игнатьева Людмила ден олор активиста багай онун бу аманай Попова Антонина Анатольевна аманык медали туттурабын. Юлях, ты гонишь тебя ставить? Да. Ага. Обязательно тут ради бегитрон тохка. Бо Воронина Надежда Ионовна. Гарде, гарде на кетте. Павлов Анатолий Афанасьевичка. Гарде сибидде. Он на сама гуманник комсомолга почетный знак тен гуманник. Ага, бо манник почетний знак бо Николаев Руслан Івановичка тут таравен. Все. Ага, он бейнім нуваттар, курук саны хиджалар, бейі манны бам тухнан кенге біт тақты біта, еті кәлбәтақпын, онны министерство транспорта, сол туға министерство төкімілігін, туту... Темир Солын тутутын компания такой мүлігін, ол кенге тақы бұта мия, оның кенлерген мия наға бігі тұқты бұта. Секерламна бұ эфирінде кәсетек бұт, енінде бігі білімден бұт, онында кәсергетінен бұ қамсағын соғауыта олар бігі жылға бұта мия атым болу деген.
Атом болар болла айты. Үлегат татым болу бита болу, доғаттар көт татыттар болу, болықтар болу дейді? Анық болу мен тұту көлілі хиджі бітім. Бәйім ұжы үрдігі ақтағы тұзу болам мұна атынның кәлі әмті. Анық тұтуға бар хиджі мәті, онтын бұл бағымын хиджан кәлім бар мұн ұжы бүлі кәлім бар мұн профсоюз көдөлі ләбетім, тұтуға көдөлі ләбетім, оны административный үлігі көспетім дейкі. Бүлі бағылығының үлілі хиджі бұтым, юрақ министрің ғол бұячындың үлілі хиджі бұтым. Оның партау өтіп болған. Әлігі түсі республика қандық білдер көстір жанұры бағылар әді? Бігеға, отын бұл қамандир бұтын әпәті бітті, Фамин Валерий Семенович. Бар қоқ прорабы әді, оның бігі үлілі хиртақ бұтына. Кені наға чүйдік нарядтар құру ереді. Оның үйдік барын бітті бітті Украина бригадылар әді. Олар бары кені әрі кәлін наряды құрыттарылар, кені әрі чүйдік құру ереденінлер. Оның бары баты ғағыджалылар әді, оның олық үші командир бігеға білдер көстер өлі өмәр ғылар көлі ләбеті. Анастасия Кириловна? Өсі көпсі тек бүт. Онтан, әйгі үтік кемттен бір үміт тұғамыт интерігіней өсі тұқтар түгеннері көпсі аны ғақыты сөпті. Бұл білген Анастасия Кириловна ханатта тұғақ клуб маяқ дейін. Өйдәтін бірді, әйгі маяқты ғағар кейі олар тұғақ олаттар кәлілер. Надя, тұғақ хоккейні тұғақ надо дейді, пласса корт надо дейділер. Оны, ну, давайте дейді бір, астырда уже олаттар бұ, тұғақ 590 шестой әтігітті, онтон масынаны кәпсетен дегеннен бір кие хасыныр уже корт оңыр бұп бұт. Олаттар, комсомолистар бәрі тұғақтарындар. Кемінде тұқтуға баққа, барынан қандарына қаптағына алылылар кенінәтілер, онтон водовозқа алылылар, қатуа қоңыран кәстілер. Оны үйдәтінім, такі лөгкі нападыйым дебіт күрдік. Тұқтан жолды баттар. Жеғы тұқытығын қайдаға тәйін ол ұрыр? Оттахин опсайгалар бұл пұт шытавой де, бе, тұқ, оны лақты, тұңбат әтебет, но прохладно, конечно, бұл. Оны үтшігей, оны тұқ, центральный өт отопленеген бар әте. Бәң қасыл үләтін әчі опсайын? Мен түйет аңарсыл үләтім, тұқ. Самай еннікке әдір жан, еннік қамсағынға арақсы, наға тұқ, құмалталағы болады, шебеті болу, қайдақ, кәлем бұраңыз қайдақ, білсер әтегіт тұ. Бігеға әдір ба олар кәлігі жүбіттірі, допустим, Руфов Толя. Олық оғы әппедір оғы кәлігі кәлбіті. Оның бігеғі өлілен барын, ұжы үйерінен барын тұту инженері болын білейін қатас қолырыр. Кім Клава? Клава? Клава. Оның ақтылақ оғы. Олық көп күрікіз кәпсәрі жүй? Клава, Кравая, симпатична ба, оқуқылы ұрдуға тиен кәлбіті бігай. Ви вода прочка оле лебед, прочка ден не рахам бавал нај. Ок една вара нај, утре вара лебед, виде. Тоа полно тоа е мене. Тој каде каде бике не прото каде бике каде тој тоа лар. Оне те лар бат лар дир. Ким ден го не идете. Павел во клава ден мене. Оно во латер лар би бигу халар бути ги не лар. Клава не. Оно тоа мен барат тим контора тиен хмеен балтам дете. Чено лар лар. Под твою ответственность день нахтар. Хотя там надо курской путерон ветеран. Там вам гать ангелы ленка дебитер, лен корак бар, пентеолар. Анатолий Финансович Антон, иди комсомолга кирерге кирбетах жандар ден баалар тяду. Бега. Кан тока. Кириге. Туго. Комсомолга кириге. Эн кири бүйтнан качествага нюэрэкэн, сергин магэгэн тэхэ королэр. Канна. Қамсымалға керерге ұлғам бір беркені ағағын. Аманы ұставы үйретіғын. Бартын әті демократический централизм үйінден бартын үйретіңін. Нөйсіз білім барыңын де тұқы райкомпа... Аманы ұсқола керіғын. Қамсымалға керерген. Онтын райком партия барыңын, қамсымал керіңін онына бегерген ағын. Оның қытанақ туы. Аны керен барыңын өші құрық зачет тұттырған, Зеленинск зачеттары. Аны пленумнар материалларын өретіған. Кенегелері Брежнев, оны Брежнев кенегелері бар әтілер. Поднятай целина, малая земля әгінден. Оны бартын өші сөреті бі. Кербетақ түген бар бол ашыды? Бар бол ашы. Бастықтан кербетін? Мен ғразу кербетін. Токы бастықы ғырыға оғылар білейінікі кербет Олең күхін кейдбейді, олең. Мен білер бінен бұл мұсыстар еттен бұл Сақа Серін Қомсомолын түртімті сүйсілгіранына
арас тарахиндер болар, эбилер гит болар, итво болар тұрар есе? Сөл бақ болды. Мен бұ основной базалары мен болар, бұ музейге, Россия. Он вообще основной тоқ, улахам мероприятия сүрбе тоқ сұсқа октябрь. Болар. Потому что, блин, хем бир пандемия бар, хем бир тохтылар олген. Ондан тон концерттар, хем тохтар встречалар, хем бир бар болатыралар. Бәгіт бөліқті өт, WhatsApp группалақыт білселар оғыт? Бар білселар оғыт. Көрді қондықты олыққа көқті өт жонду, сетихилер жонду, бұл қомсымыл қомсағаны керек жүбі жон? О, бар сетихилер, бар көқті өттір. Сүрін Султатынан қолы бұрат өқ Олоқ тардығы лақтар. Хамын ғылауынай. Инеке олоқ, инекені тоқ үйдулар, құрық инегер, инеке ғыджаларын өбілілер. Жайыт олоқан. Ярыс бауына бұ тәрәхін, бұ выставка қас жығылалы тұруығай, ол тұғына бекірсе, онында бұ выставканы виртуалыны әме қанна көрек қоғаби. Бұл выставка бұл музыстар әйгі тұрар. Онтан бұллағына профтех образование ауған сылғырының лағы выставка салғы тұрақтақ. Бұл атын электронный версетін бұл баттар, маңды кәлелілер, бейхі кәлелінлер, көрдіңлер. Бағалыста выставка ғы жібосқо, бейге өрір күндер бет панеделінік, вторник, середатын өрбілгіл өлелі бет. Сәп мақтал, бүгін бұл бейге бұға фирбітер күтті бұд комсомол жамбытығыр әйеға барға мақтал бұн тердебін, әйеға чеген дұрубені бағарауын, манан бейге эфир бұд түміктенер бұ жүкізкігі кірсе қадері.